Thangdi te kifilta faidi nona angku nu kokbo shalia nini lama nung tongnam sungjak bule tongdi nung ang wichalnam sungjak bule aw chal thangdi te se phirokta faidi tama ang simide nona hamjak tongsinai amo tamno relationship hingasa kini hamjak laini ni bisingo kini no hamjak laini ni nangu nini ba ani hamjak ma hingke tamo ang simi sinono hamjago nung khe hasa hamjak yake sikang ke hamjak mo funugo tabo hingke selewi thangata akai jakata chikon mikon kokro tuise amsak na shelai jago abo de nini agiwa sama kokro je chikon mikon kokro tui kuno saya hindia problem unke kini no solve khane hinma je sapa nong thong toba angni logi tongnai nini hamya jora nini kaham jora bo tongnai ni sama kokro bikko ni no kokro bogoi de thangmai kya nung je sama kokro amsak bai nini hamjang ma pai thangka amo de nung samai tangmani te sakno logi tongnai hinai biko nini samai biang kamai thangka nangya nini o thokai chalak hamjak ma rongno tabokle angmo sawi mankha chikon mikon kokno tuise problem create khani boro rokna nung thangna mo sungjago thangdi nini bagi doklam khulokjak ekta khe kusugo tongnai sawi manu sabuni chaya ani bakhabo kubi hingke salchale nongbo ang khaino nai ani jaga no klainai nung aro khaima hai nungbo buibai khlai jaknai goodbye.